Er þetta nafnið þitt? Já. Já. Hver er þetta? Sergei? Þú þekkir hann ekki neitt? Nei. Hvað er með þess að serpa hana, segir við? Þeir eru að rústa fyrir með fyrirtækir. Allir starfseminni. Þú gerir þetta. Stalst þessu frá konunni þinni? Hún keypti þetta. Pússi, brat. Ég bæt sem hún kefa. Bæt sem hún kefa. These gentlemen are showing a particular interest in your business. Despite their funny accent, I doubt they were joking. Ось це матеріал, розумієш? От Ісланд, от істоку Дізнленд, брат. Þetta eru naglar, herþjálfun, vopnaðir. Það dugði engin vellingatök. Come out and play, let's have some fun. Take off the roof.